khajani takuk tai bukuk song ang norok na ani sana jotono lamsogo ang tabung norok ni basango tubui phaikya maidani buiscuit sramani ang tabung norok na maidani buiscuit srami phunungnai tebu khlai bu phunungnai tak naidi ani o maidani buiscuit sramnan bangai tamo tamo nang hingke song tabo sraman phasing thanglai no tabo ani puldan nangoi ro maida kap thaisa maida o chini kap ada imo mixture grind khaijak chini abo nulo khainango chini aro kisa tabo baking powder rinai chung imo biscuit shop ongoi ekdom norom chathoknai abo nulo hingke songira kisa som rikha tabo khai songira ere kisa dud chini imo bahai moto mongnani everyday dud samis kaisari rikhaso abon hingke chini ro thok nango thok kufur soybean phanri norok naito ba fortune phanri abo kori hingke gi phanri mano tabuk song thogri kaham kai bono song safik nai chini ro golden bangai song tabuk safiki tong mano kaham kai jo to mix khai safik nai chini mo khlainyan bangai bisi rang khoros ong ya rang kisi sabanya song kabang bisru khlai jai mano nogo naji song tabono kaham kai safik nai abon ulo hanga isin ta sapik bai kha sin tabuk duli tong ma chung kiting khai gamaka imahai ka kiting khe chung dul nai sini biscuit tabuk patla phano chung horo rei boni phap bai hingka kai biscuit phuli phainai naithok ongoi nai tong ni norok pulan siman video no pai thak jarati nai tong ni norok hingka nogo jani ja khlai chai manai sere rongno chari mano maka sarigo tiffin chari mano school tiffin rohori mano norok meke chung nogo subas ro ri mano ani biscuit tabuk nok naidi kiting kha naithok khlai bai kha ang ngeta ba angiro kismis kaisa kai ri tong naithok khai abon ulo hanga ani kore 5 minute sakam no box sajak imo hor kisa bari rioi kore bisingar pore rijak song sachi stand rijak bisingo tabo song saka steel marang kaisa berai rikha steel ni kirkhano aluminum phan ri mano tabo abon ulo kha song kaisa kagos naithok kai rai rikha bisingo tabo song thokisa phuli rikha sini kagos ri man karon hingke sini biscuit khamiong na bangai naithok ongnai color badami color ongnai sini biscuit maidani biscuit imo thogri bai kha song tabo thokisa kara srabri ri bai kha amolo song tabo sini biscuit no song berai ri bai kha aro nai tong din norok kisa ka phak kai song ma berabo sini biscuit phuli nangai thangnai nai tong ri baya brok no jo to nai tong ba yani biscuit khlai mano norok puilan sim pai thak jarati nai di hingke tabo kha sini jo to ri bai kha song kore bisong song tabo kholo bai ri khawmo sini phap thayati mo phap basi mone tuiria song bisong nai di norok kaham kai song kaisa kagos ok phukawa berai rikha abona song 20 minute ulo to sange phaifi nai sini tabo mukha nai di norok sini 20 minute ulo song phaifi kha sini biscuit bahayong ka song tang nai norok phunung nai norok nai di sini mo badami color nai thok ngi thaka nai di norok ekdom biscuit shop sini mo norok korean toni biscuit no iko tabuk nai di sini tabuk biscuit jo tong bai kha song tabuk sanai kha sai ma khamo sera rong sari ma kha sari go tiffin phungo tiffin jo to khalai sam nai di sini biscuit tabuk ekdom color nai thok suka badami color tabuk norok song sabai phunung nai biscuit kaham kai musu kai mo soft
चानानै एकदम कुनु सिनि बहक हामियाव निया माहायके संनोखौ खालायजाखा हांके नर किसमिस फानो रेडी र नाइले बादाम फानो जे कुनु फानो रेडी र नाइथक खाय मानो तब आबो नले जे आनि इ भिडिअ ने केबो साजाखै तंखा हांके सब्सक्राइब खायदि ते गोबां के शेयर खायलायदि ते बेल आइकन सेभ दि नर कताल भिडिअ माना मुसुं का हांके ते सुमुं तंखे कमेन्ट बक्स सिदि